reynion avek bann kamarad ki finn eli, ena bann nouvo eli, ek osi ena bann kamarad ki finn dan presedan gouvernman. Me se enn reynion de travay, enn reynion de travay o nivo de Lalians Morisien. Par rapor a Manthoo, eski ou pou demann li step down depi bann board, depi MSM, so bann responsabilite lor MSM ek bann board kot li pe sieze? Be, li mem, li dir mwa ki li pou step down partou, dan tou bann pozision kot li ete. Se enn kou dir pou ou, ou? Pardon? Se enn kou dir pou le gouvernman? Ah ben, bien sûr, bon, enn kamarad ki kondane par lakour, evidaman. Misie le Premie Minis, an se ki konsern le diskour program e tou, le kalandriye finn fini etabli, kouma li pou ale? Wi, mwa, dan mo latet, mo ena le kalandriye, mo ena bann nominasion, me mo pou rann li piblik an tan e lie. Kan est-il de la présidence, monsieur Jugnauth? Mo dir, an tan e lie, mo pou rann li piblik.